Nuummiut ilummingasaam akantuporpan pääsorpan kanuunmajorpuut Alexa Uitini pitarsin nimatarpungaam Dynosaw Vlogim tikilluarilaa Avarialertungailaa illa Avarialertungailaa Atatamarsungi pisqassava tuttutarumaarpin angesaat pisaasafi Atisissamaatistakka qulleerlu iluartam isissiginassassaaraa orsaatissakka assiliun atartukuyi aneriaannango takus takuliu ha Hallo hej ja Avalpuut Anders sikkut avalarap ananakkullu soolussakka angayugul angayus avalaqaayut Andersik qakinayulaaluarp tawa immeriartuta attarpuut Hallo? Hej. Hoofdnip. Destination siullaq. Uqorqalaarli ngallaqassuut. Ayuk majortaatit nortaan. Amaankum poortugassarpun. Ikinakini taaluattakisil tamanissaungor haatsami. Metja tamanissuputa pavuna kukkumayussu. Tamani tarnikuulorpuam kilarsarfimmi. Ksin qamaninnerusaatta taatnatera naayikuut. Naajortarnikuuluar mussuk kussaullaangil. Ta nortaatu piareriortiin ingallarkissaagun kukkumayorluta. Piarpuut hoona tassora. No. Angayuangillaq anginermik tau akullersarpkumi poormissa arnaatinil tavu kikkussorp qaoyo matruusiga Piariliput majojo pisittuarput Nuummiut Sininguullaalaam kingusinaarluqaallaat sinimaallareeram ta ikkappallaalars ta uniartariaqars ajuttarluta pisittuartut nuinnequtta men sininguullaarang taamaattaa pisittuarfiqartariaqarlu ta piken aqqiimissa aqkissa kuwa kaninneruullerput atserqanapina qantaasarpat maasuppat manna siaqqanerm taakku kikkap ulingatilluatta kulasinnaasarpu ayernaqutaqanngitsum tamassak
Tämä ikäslauja päässyt. Kertuak. Cheeky food. 고신님이 나가서 왜 아파요? 왜 왜 아파요? Aftensmad begynder. Begynd. 용신님. Trånaujulaa näköisenen. Tässä tämän aavaujoltappuun. Nuunnersoissuo. Aavaujol. Tämä okahtatte. Nuummiut aavarnajotte. Nuummiut aavarnut. Nelingillä aavassa sopesi mä nuummiut makadun. Nuummiunen ikkiluotti. Sinassinnatat. Tämä Nuummiinillillä. Tämä Nuummiut kysyy tänne kahtappuun. Aivan ejotteti siinä kahdessa. Miksi niin aina punnassa, että Nuummiut. Ilmeisesti avattaa sitä. Ja nuun lienää. Tässä meidän saamme tämä on niitä tannikuun. Sydämin nuummittunga. Tämä on niitä tannikuun. Tämä on niitä tuon niinku. Tämä on niitä tuon näin niinku. Tässä kysymyksessä kanssa tämä äivistä mangahtelun niinku. Lienää. Tämä on aamen sattut me siisappu. Nuunnersoissuun no. Missä tronilla ja syli tekungilas nuunnersortaa. Päivänippo. Nipäyttymi atsakarpo. Tän nuunengaatiarsuan nuissoissa. Tän tekunaqarsinnaagukkusanartoriuissa. Limana pisuloom troni nessassaga. Tää maatuttum pisaqareerumaluunni tronarujoormaarpung soorunam tuttun imalklimaatitsinaversaarlunga ila ajoqsersornagersarlui. Tää on pikin qaqqammajuariarluta sammassuo ommissinnaarpu. Noin. Missä kisikki viitikulaassuisiga. Ikanip qorlortorsua sakkortoruissaam kuuppo taaman kuuk istakanung tamaan imaan kuuppo tas majorluunuannequtaa takusinnaan jo takusinnaavarput kisian itissusaat iluam takusinnaanau qan kisian takusinnaasarparput sukkuingerlassanerluta tas kunnerorpasittor aqqutiginiartarparput
tus aputappu. Aliannaaqaangaassu. Kisen misigisappungs soos passaaneranngua kimullarm tamaaniillum. Ukiukimus tamaaniikkamaa. Kisen ipperneqalaaqaagu. Ipperneqalaarpo. Ipperneqaqa. Pikentupermiillun ippeqinartoriussuun itseqaannaavippu. Takusen maan sissami. Kuusinaan killingan. Imma anorsaanguaram ayungittoriussu. Qianarsilaalererpo. Tamaaniun taarsigaan qianartoriuruussuungortu atsami. Qianarsisarpo assul nillerluni. Tas qianartamaasoqat atussaakka. Imma tau ullukkut kiassuarlun ila sommersuam qanittuarsuugam tau nillertor tappikangaanniit takkuttaam taarsigaangit. Seqin kissassimaartikkunnaaraangamitigu. Tas pasuarsiila. Angayukkukkaakua pikun alakkaalerunertut. Uwa ma alakkaalingilang. Lumikkuungit. Ilumnerineqinginnamnu kissaqarpallang akau suqataajumarpu. Ilaana. Oniortaas. No tupeqarfiptakutippaa. Amanna. Nilua. Uan tuperput. Ainnerusarfipput. Ainsoaluaga. Ainga. Ananaga kamma aanigasarfipput. Taava. Anarsikkut nakullersarput. Aintupiit. Hello. Hello. Aintupiit. Tupiit. Sa ikani ikaaqarpukut. Ika. Ja. Ta tuttu tassan panersattarpukut. Mamarnerpauun tisariarlugit. Ta tuttumaan. Imattas. Ja. Qaguimaassinnaavok. Pikunga. Ta tappaung maqaluunniit nipaatsumun. Takussaarput anuaapakku taassu siilimaginawaa pikun qaqqamakussisu. Ila. Ongan angayu pikunngaunaami. Ta isiginnaarniarluu tamaangaaluam takuniuleriga. Tas akullersarput. Ngan arlaan kingullerm takuaa. Soalual nakappia. Milumal. Niversaakku kamateqam. Puyortaruyorpungaan. Ipperneqarnu. Iguttassuaqaninguulum. Ammuqarujuginnilerpung. Lokitamang killissanerluu maqaluun. Ila. Lokitamang killinniarli. Qoinisiginnaassi. Aqau aavarninni. Nangeqqikkumaarpaa. Qoin vlogimisiginnaarsinnaassi. Atsaavlogimisiginnaaruit. Subscribersinnaagutin. Tiilerusukkukku video. Jangila. Vlogilliintakussaagut. Bye. How are you? Angayalagis. Huh? Angayalagis. Nukutua. Oh. Hello. Hello. Hi.